وخص بهذه الفضيلة من عباده المتفكرين. وجعل التفكر وسيلة لرسوخ اليقين من عباده المستبشرين. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى جل وعلا في آية أخرى: أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال تعالى جل وعلا في آية ثلاث: بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. قال جل وعلا في كلامه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن ما لم ترك عني، وأجمل لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ذنبني ذنب عظيم فاغفر ذنب العظيم. ذنبني ذنب عظيم فاغفر ذنب العظيم. إنني شخص غريب مذنب عبد ذليل. قال يا ربي ذنوبي مثل الرمل لا تعد. فاعف عني كل ذنب واصفح الصفح الجميل. كل نار يبرد في حقي كما قلت قلنا يا نار كوني بردا في حق خليل. گربه می‌رود سگ وزیر می‌شود دربان کند. این چنین ارکان دولت ملک را ویران کند. شیر کے اولاد ہیں کر گیدڑوں کی زندگی، جینے سے مرنا ہے بہتر اس طرح کی زندگی۔ اے قوم مسلمان خبردار، خبردار۔ اے قوم مسلمان خبردار، خبردار۔ یہ وقت نہ غفلت ہے ہوشیار، ہوشیار۔ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muhtaram janabe sodor ejlas, mor murubbi hozorot ol, meherbani doya gorer dóile, Allar fozol korom loi, maikor darar muntu boilam, onorare kolbi dua gorer dóile, Allar rahmote hal camil dóile, Allar Kuran edde hadisor torfottún kessú hotá, samanno hotá hoiyóre, onorar dua loiyum buli hoi acá gorí tailam boilam. Allah taala zaat taala hotá hoiyum, in mutabek nizore yó amol goríbolla, fúnibo de tará yó amol gorí faribálla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Amin. Bái o dustó buzurgó, duniyar nizamore só, agottún Allar nizamore sai, Allar dustur, Allah tabaraka wa taala hadise kudusi mazé formadde, "أنا مالك الملك، أنا مالك الملك وملك الملوك." Zedún badcá ókkol asé duniyait, Badcáh beggúnottú badcáh hoilé honnúa? Allah. Yián mone raikkó yián. Tóile Allah hoódde, añí tamam badcáh ókkolottu badcáh óilde añí. Eén óile Allah taala ar uggwá ayator mazé formar, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ayat or mazé hoódde, قل اللهم مالك الملك. Malikul muluk óilde honnúa de? Allah. Nobi hoódde, Muhammod, tuñí tarare hoó de, tamam duniyar malik óilde, asman zominor malik óilde honnúa de? Allah. تؤتي الملك من تشاء. Zibáre sai ibáre zomin ola banai, zibáre sai ibáre badcá banai fare de, ibá óilde Allah. Ibá honnúa de? Allah. Yar fore hoódde, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Badcá di zomin ola banai, beizzoti gorí fare de ibá yó añí Allah. Izzot ola banai fare de ibá yó añí Allah. Izzot ola beizzoti gorí fare de ibá ki honnúa de? Tóile mouzu yián thík raikkó. Tóile bahár surot izzot ola banai fare de, beizzot ola banai fare de, iín beggún hár átot? Allar átot. Tóile bahár surot badcá beggún Allar átot, en ói bade Allah taala añáráre banai, ferestattú mocuwara loi kina lo, hotá yián añí zai, mouzu hakka yián añí diya. Allah zodi beggún gorí fare de óile, Allattú honóttu mocuwara yó no lage de óile, honóttu ettefak yó no lage de óile, Allah taala añáráre banai, ferestattú mocuwara gorílo, tarár loi uggwá mocuwara gorí ettefak gorílo. Yián gorí ore añí edde onore sobok yián diyé de, ó duniyar insán ókkol, mukallaf biccor ókkol, tuáñra tó duniyat zaiba de, fottí hamor mazé mocuwarar sáte, ettefakor sáte gorá foribo. Yián or ki diyé de? Sobok diyé de. Onora buzó na, eddúr tora. Allah zodi izzot ola di fare, izzot ola banai fare de óile beizzoti re. Abar izzot olare beizzoti gorai fare de óile, zomin nai de tarare zomin ola banai fare de óile, zomin olare zomin sára gorí fare de óile, badcáre banai fóir banai fare de óile, Allah tó abar añáráre banai de feresta loi mocuwara gorá foribo. Hotá buzí faijjó né de? Tóile buzí fari de, añí tó onottún duniyat aái bade Allar nizam yiánore sailé, fottí ekkán mamalat, fottí ekkán thaimor mazé ettefakor uore tákiyóre, mocuwarar sáte ek abas loi gorón nan añí edde onolla buli foros. Ettefak hoilé buzí dóñr sis. Ettefak no tákanor duara onora ehón soiya. Ebtedai Islamot, aslaf ókkolor zomanat, musolmanor dour urusor mazé accíl. Aslaf ókkol duniyattú zonor bade musolmanor dour aste aste émmitta forer. Aslaf ókkolor zomanat sáhaba lóti dóri óre, sáhaba lóti dóri óre, kurune salasa za foijjonto. Ehón tók aite aite Ingires ókkole Pakistan, India, inore kobza goríbar age musolmanor urujiyotor mazé accíl. Musolmanor uruj zekkán asé, kaferor dilor bútore zolai asé. Yar fore zaiyóre, añí to onor zekkán niki ruh asé, yián kaferor dilottú nelai félai, kaferor ruh fán añárar bútore zolai diye, kiyólla? Añí to onottún ettefak no táke de, ettefak no de tolla buli óre. 10 zonor 10 hotá de tolla. Etolla Allah tabarak wa taala Kuran Corifor maze formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا. E mor banda ól, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima foille no óibo, kalima mozin sala foribo, kalima fori baade tuáñttún duniyar maze Kuran edde hadisor talimore jari rakíte mone hoódde ettefak táka foribo. Tuáñra beggúne Islami dormo, Islami kanunore, hár ekkán Islami kanunot, Kurani dormor, Kurani ahkamot, hadisor ahkamor maze ettefak táka foribo, Kuran motabek duniyar maze sola foribo. كل مؤمن إخوة. Tóile fottíggua mumin, fottíggua musolman bái bái buli hoór, فأصلحوا بين أخويكم. E mor banda ól, tuáñra ek bái ar ek báiyor dormiyanor maze Islamor nigore táiba, na ettefak no táiba. Añí to onottú ehón ekkán bollok, ekkán mahalla, ekkán mahallar maze 100 manúic táke dóile, 100 manúicottún 100 dóilla hotá, 100 manúicottún 100 dóilla zuban. Añí de óne Kuran foijjí de uggúa, Nobi sáb mani de uggúa, Allah mani de uggúa, endilla Baitullah mani de añí de óne ekkán, añí de óne musolman kualar kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima fori baade añí de ónottún 10 cánka hotá. Musolman koi ki goi? Kuranor uore biccác nai de tolla, hadisor uore biccác nai de tolla. E musolman ól, Bodoror lorai so tuñí, Haibaror lorai so, endilla jonge Uhudor lorai so, sahaba keram hom songkok ói baade yó, etto etto koum ókkolore duniyattú haraiyé kengori so. Kile haraiyé de? Ettefak loi. Bura buri hoóde mane ettefak no, far notun solai lage fare. Tóile añí de óne zodi ekkán gura mahalla, ze mahallar maze 100 manúic táke de, manúic ín foijjonto ek bái ar ek báiye ettefak nai, kiyólla nai de hoi faro né? Añí de ónottún dini cikka, dini talim nai de tolla. Dini cikka, dini talim nai. Onora ekkán gura mitte mosala hoi. Ar huzur hoiyé de giya, beci cúndor boyan goijjé, alhamdulillah. Honó uggwá manúic nizor bouwore hoódde, tor bafore górot zai no faribo, asé giyé tóile 3 talak. Sai de, nizor bafor loi maton nan haram né halal? Haram óiye Allah. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Masiyate Halik, Allah naforman óiye de endilla hukum goijjé de óile añárar etaat nai. Cóharor etaat gora fore, nizor bafor loi maton nan haram no, halal. Nizor cúddor báiyor loi maton nan haram no, halal. Nizor zamai zodi ói de óile, tui tor bafor loi ek jalata no matis, otó maitto de óile tore tin talak. Báiyor loi no matis, maitto de óile tin talak, en hoi. Tóile moto córiyotor maze ibá luwa zaibo né? Nizor ziba cóhar asé, ibá sorkari sippa, ibar zimma sippa. Harami sippa luwa zaibo, hukumi sippa luwa zaibo. Harami sippa luwa zaibo. Osol hore bibi góror mazé baf ókkole no matito hoiyé tin talak diyé. Bibi no zaite no zaite, no saite no saite baffa mori giyói. Nizor baffa mori zaile ói, maiyafuar bordac goribo né, nizor baf mori zaile táibo né? Hoile hoói zaibó, hoile no zaibó. Ossé giyé óile, maiyafuare tin talak óibo né? Óibo, óibo, óibo. Óibo né, óibo né? نہیں ہوگا۔ Há? No óibo kiyólla? Baf zetún mazé duniyattú giyé, ótun mazé gór yián bafor no. Gór zekkán asé yián har no ze? Bafor no. Har ói giyói, ére bái asé de báiyor ói giyói. Ére bóin asé de bóinor ói giyói. Ar bafor zomin nái yián. Bafor gór nái. Bafor górot no zaito hoiyé de na, baf loi no matito hoiyé de na. Baf to mori giyói, matibo holla. Bafor gór to nái. Ei de bare talak نہیں پڑے گا۔ Hotá buzí faijjó né? Saiyó abbar. Endilla yó coriyot nái abbar, no matito hoiyé de endilla. Tóile no tai. Allah tabarak wa taala Kuranor mazé formadde, zedún musolman asé, fottí zone ekzone ekzon arzonor bái bái. E ekzon arzonor bái bái de tolla. إن اشتكى عينه اشتكى كله. Honó uggwá báiyottú zodi sukór duk faiyé dóile, nesal sukór mazé duk faile nizor sára ga ziyán asé yián aga gurar hoctó. Yá yó ek bái zodi ek zagar mazé musolman bái hoctó faiyé dóile añí dónottú duk laga foribo. E duk lagé dóile buzí faijjám de, añí dónottú ettefaki zekkán asé yián asé. Tóile ettefak no tákle duara, aijja añí dónottú musolmani rastro giyói, musolmani dormo zargói, tamam duniyar kafer beggún ettefak óiye de, musolmanore kene duniyattú dahái. Hozrote jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam hoódde, e mor sáhaba keram ókkol, en ekkán zomana aibo, ze zomanar mazé tamam kafer ókkole dostahana bisáiyore zendilla hána toiyar gorí, manúic ókkolore dostahana loi za hána hába toli zabe, daki dakiyore, endilla gorí tuáñrare duniyattú hána gorí félaibolla, en goríyore félai tuáñra dostahana loi gírai. Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, e thaim mazé añára homoiyum niki? Manúic ókkol homoiyum niki?" Etún mazé nobi sáb formar, "E sáhaba keram ókkol, e thaim mazé tuáñra homoiba zano, tuáñra ókkol dúrai bade, baiya zot dile, e taraingor fanittún doraibar somot zetún, yáni sáta suta aiyé, no lage de cíz ókkol aiyé, ínore gona zane, hode gona no za, yáttu aró beci tuáñra óiba." Era edúa. Doraibar somot fena no ene. Fenare gona zane. Hode fenare gona no za de, goni no fare de, yáttu aró beci óiba. Hode ya Rasulullah, yáttu aró beci óile tará añára kengori hái faribo? Hode ekká hotá asé. Hode tuáñrar bútore zekkán niki ruh asé, yián tarattún, tarar sinattún nelai félaibo. Ítarar ruh zekkán asé, yián tuáñrar bútore zolai dibo. Ítarar ruh zekkán asé, yián tuáñrar bútore zolai dibo. Hode kiyá? Zolai kiyá dito? Hode duwán cízor harone. Hoón cíz de? Duwán cíz. Ek lombor mazé حب الدنيا وكراهية الموت. Ek lombor mazé duniyar muhabbot, dui lombor mazé moutor dor asé yiánor uore. Duniyar muhabbot olla. Ehón saiyó na de, añí dónottú hás gorí Rohingya báiyain zetará asé tarattú, ere foijjonto ek kinit sára cízolla bóli de hoijja de félaiyé. Yián duniyar muhabbot. E duniyar muhabbotor duara, duniyar muhabbote tuáñr kolbot zaga loiyé, ettefake tuáñr kolbot zaga loi no fare. Duniyar muhabbot goille de tolla, jahadot zaile tuñí mori zaiba goi de yiánor dor asé de tolla, duwán cízor duara tuáñttún zekkán niki ruh asé, tuáñr kolbottún ruh yián nelai félai, oi kaferor ruh zekkán asé tuáñr kolbot zolai dibo. E duwán harone tamam kafer ókkole ettefak óiyore, añí dónore dostahanar mazé Hálor mazé hána loiyóre háiyore zendilla fúrai feli, engori fúrai feli Allah kucíc goríbo. Goré ki no goré? Tóile gorí fare de kiyólla, añí de onottu ettefak nai de tolla, duniyar muhábbot goille asé tolla. Ek moto Hozorote Isa aláihis salatu wassalam Sóforor mazé neille, neille de ne feddur giyé, deké de uggwá manúic, beggún uñth fori foijjá mori giyé. Beggún uñth foijjá mori giyé de en dehá za. Zettót mazé en deké, Hozorote Isa aláihis salatu wassalamor fúañti asé, Rahib ókkol asé wa. Isa aláihis salatu wassalamor uore iman ainné de tará. Ehón to tará hoódde tará de musolman. Hozorote Isare hoódde, "Ai Isa aláihis salatu wassalam, one de murdare zinda gorí faro. Onottu mujiza yián asé. E manúic inor hálot kendilla, ekkenáre fusár loito mone hoór, mone hoór, one ekkenáre yián na Allattú fusár loiso na." En zettót mazé hoiyé, Hozorote Isa aláihis salatu wassalam Allare hoódde, "E Allare, manúic inor hálot keén óiye de, manúic in beggún kiyólla uñth fori mori giyé de?" E Allah, manúic in uñth fori kiyólla mori giyé? Ettót mazé Hozorote Isa aláihis salatu wassalamore Allah taala wohi goijjé de, "Ai Isa, raite, raite manúic inore beggúnore tuñí faáror uore hát dóri dhakiyo." Ar to raite nai, ehón to din. Faáror aguwala zai, manúic inore dhamma zai beggún tuáñr hañsé aibó. Zettót mazé azinna ecáror baade óiye, Hozorote Isa aláihis salatu wassalam manúic inore dhamma de, "E bostir manúic ókkol, tuáñra beggún kiyólla uñth fori giyóre gúm mori dekkiya, tuáñrattú keén de ekká boyan goró sai." En zettót hoiyé, Hozorote Isa aláihis salatu wassalam hoódde fúañre fúañre, er bútottu uggwá manúic Allar hókume zinda óiye. Zettót zinda óiye, zinda ói baade manúic íba hoódde, "Ó Isa foigambor, kalimatu la ilaha illallah, Isa ruhullah." E Isa foigambor, añára ratiya gúm geilam, ratiya gúm giyé de thaimor mazé dekí de añára uñth fori boinna mora. Añára ratiya gúm giyí, gúm giyí baade zai de boinna beggún mori giyé. Ekzonó to zinda nai bostir mazé. En zettót hoiyé, Hozorote Isa aláihis salatu wassalame hoódde, "E bostir manúic ókkol, tuáñra ratiya gúm gila de, gúm gilár agot amol tuáñrattú hondilla amol accíl de boyan goró sai. Tuáñra gúm gilár agottú amol ki ki goittá?" Hoódde, "Añárattú tinnán amol accíl." Hoódde, "Tinnán." Ettór mazé tará hoódde, "Ó Isa foigambor, añárattú tinnán amol accíl, foila lombor amol óilde, añárattú zena beci accíl." Ki beci accíl de? Zena beci accíl. Dui lombor mazé kotla kotli beci accíl. Tin lombor mazé nattefaki kengori boin dilla beci accíl. Hoódde, tinnán. Añárattú tinnán amol accíl, e tinnán amol loi, ek lombor mazé zena beci accíl, dui lombor mazé zulum beci accíl, kotla kotli beci accíl, tin lombor mazé zaiyóre hoódde añárattú nattefaki accíl. Ek bái arek bái loi hoódde ettefak táki no faittam. Yián ola buli hoódde añáráre, ratiya gúm giyí, biyane dekí de beggún mora. En zettót hoiyé Hozorote Isa aláihis salatu wassalam hoódde, hoódde, "Zo, zo goi, tuáñra mori zo goi." En hoiyé modde manúic beggún mori giyé. Tóile hotá hoódde uán, zulumoré Allah bordac no goré. Zenare Allah bordac no gore, nattefakore Allah bordac no gore. Nattefaki hoite beci marattok guná. Ziyánor duara fara dóngco ói zagói, ziyánor duara somaj dóngco ói zagói. Etolla Allah formadde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Allar dinor rosire beggúne mozbutor sáte dóro. Dinor rosire mozbutor sáte dóro. Toblige tonzimore mozbutor sáte dóro. Mosjid madrasare mozbutor sáte dóro. Endilla talibe elom ókkolore muhabbot goró. Kurani cikka de tarare muhabbot goró. Jihadore beci nizor ham banai rakó. الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Kiyamot aiyé foijjonto jihad to diyan baki tákibo. Jihad zettót asé, yiánor duara jihadore Allah kiyólla foroz goijjé de? Buzá ki? Jihadore zodi Allah foroz no goitto, لهدمت صوامع وبيوت وصلوات ومساجد يذكر اسم الله فيها. Ayo ki bhaiya? Jihadore zodi Allah foroz no goitto buli, añára onorar mosjid raikké né? Arkanor mosjid raikké né tara? Bái bái, madrasa ka? No raké, muhaddis ka, rasul ka? No raké to mani, eki sinne sisin kafer ókkole bari felai dibo etolla. Jihad zettót asé Allah taala foroz gori diye de. Buzile er dara. Duniyar ze dóilla ham goriba goró. Islami dórmore tuáñttu duniyat baki rakí dibo no hoddé óile, musolman boni duniyar maze holla gore unca gori rakí dibo no hoddé óile, jihador toiyari gora foribo. Jihador erada fai foribo. Ei jihador duara manúic ettefak táke. Jihador duara Kurani talimore rakí fare, jihador duara mosjidore rakí fare, nizor izzotore kamil rakí fare. Ose jihad nai, manúic nizor izzotore rakí faribo, nizor mal sompottire rakí faribo. Etolla añí donottún ekkán fura futa futa ekkán somaj lotto, ei somaj iyanor maze hono bette ettefakor sáte tái faribálla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Tóile na ettefakottu beggúne basi táibolla Allah taala toufik nosib gorouk. Amin. Dui sar lombor moudu óile aró lamba gorí goittám, somoi hom de tolla. Dui sar lombor moudu óile talibe elom, Kurani talim, hadisor talim. Hadisor talim, in kiyólla diya foredde? بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلم حياة الإسلام. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. E mor ummot ól, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E mor ummot ól, din Islamor foran óile, din Islam baki tákibo de, foila lombor óile Kurani talim, hadisor talim. Tóile Islamor foran óile Kuranor talim, hadisor talim, Kurani talim táke de óile, moktob, mosjid, madrasa, hefzohana táke de óile, Kurani cikka táibo, torbiyot táibo, torbiyot táke de óile, fuainde adob cikibo, ahlak cikibo, maa bafor izzot keéngori goribo, endilla ustador izzot keéngori goribo, murubbir izzot keéngori goribo, inor cikka faibo. Toi inor cikka fadde óile, e fuaindor dilot, musolman báiyaindor dilot, ze ekkán niki kalima foijjé de iman asé, iman iyanor bole taza óibo, foran óibo. Etolla nobi sábe formar, "العلم حياة الإسلام." Elom ze ekkán asé, iyan óilde Islami foran. Tuáñttún Islam duniyar maze baki rakíte mone hoó de óile, Kurani talim, Kurani elomore cikka do, e moktobor alemore kodor goró, hefzohanar alemore kodor goró, Madarasar alimore kodor goró, górot dóile Islami dormo tuáñr kolbot golibo. Noóile añár dóronottún Islami dormor zekkán wokar asé, yián neli zaibo. Nobi sábe hádisot formaiye, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تشابهت أمتي سقطت من عين الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. E mor ummot ól, tuáñrattú duniya beci dhoóñr dóile, ze honó manúic duniyare beci dhoóñr buzér dóile, duniyar sompotti loi folor dóile, duniya ekkán zodi ektiya gunari dóile, gunari buzor dóile, e nomaz zodi gura zargói dóile, alemor kodor zodi zaliyo, alemore beizzoti gorór de, yiánor mazé nuksan zodi nuaiyór dóile, tuáñrattú duniyar muhábbot goille, duniyar muhábbot zodi tuáñr dilor bútore zoma dóile, manúic inor kolbottún Islami dormor háibot neli félaibo. Islami dormor háibot zekkán asé neli zaibo de, duniyar muhábbot goille dóile. Tóile añí de ehón buzí. Añí de onottú ki duniyar muhábbot goille náki no gore? Beggúne toiyum. Uggwá tiya zodi onottú guná dóile, yiánore gunár buzí. Mosjidor mazé azan di féle, nomaz ói zargói, mosjidor moloi sábe beton no far, hefzohánare moloi sábe beton no far, madarasa solar de, tará to saba gorí gorí luwa fore. Engori ga luwa fore hoi faroni, onorar hókore, onora no buzor de, tolla góre góre luwa fore de. Noóile onora to madarasa, madarasa zai foitto. Tóile e no zargói, añí de onottú duniyar muhábbot goille de tolla. Dui lombor mazé Nobi sábe formai, وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي. Ze honó manúic mor ummotor bútore, ze honó manúic zodi, ze honó manúic bála hamor hukum gora, bura hamor hukum, bura hamor roka, inore zodi cúri de félai dile, Nobi sábe formar de manúic ibá wohir borkotottú mahrum ói zaibo. Wohir borkot ibar bútore no táibo. Kurani borkot no faibo, hádisor borkot no faibo. Wohir borkotottú manúic ibá mahrum ói zaibo. Tin lombor mazé formar, ek bái ar ek báiyor dormiyanor mazé galagali gorer dóile manúic ibá bóle Allar rahmotor nozorottú gori zaibo. Bóle Allar rahmotor nozorottú gori zaibo. Te añárar ummotottu tinnan asé. Duniyar muhábbot asé, amor bil maruf nehi anil munkar no gorí, baade ek bái ar ek báiyor dormiyanor mazé galagali gorí. Ein beggún táke de tolla, Islami dormor zekkán, zekkán naki Islami dormor ki asé, háibot asé, yiánore neli zargói. Ei Islami dormor háibot no nelite, añí de onottú ekkán ham gora foribo, yián ki? Kurani talim, hádisor talim, cikka yián táa foribo. Kurani talim edde hádisor talim táke dóile Islami dormo añí de onor kolbor bútore tákibo. Yar fore zai, zedún tolabaye keram ókkol asé, añí onorare hoilam yar agottún. Háfeze Kuran ókkol, in beggún óilde Allar naib ókkol. Ulamaye keram zin asé óilde Allar naib ókkol, Nobi sábor naib ókkol. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. E musolman ókkol, Nobi sábe formar de hádisot, alem zin asé, in óilde ambiya ókkolor mirasdar. Nobir mirasdar óilde alem ókkol. Ehón ambiya lotto bana no na, pura mura alem ókkol lotto bana de. E alem ókkole Kurani talim, hádisor talim, Endilla wazor mojlis kaim gorí boyan no dile, onora hotá fúniba hátte.